Alai palua ma ruasmu sian na sahaholomon, sian roha daging pe. Ho sambing ma ale Tuhan, las ni roha ni punguan na jumujung goarmi, na jumujung goarmi. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi, selamat hari Minggu, selamat marjubilate amang inang. Kita sudah masuk di Minggu Jubilate dan boho ari parpudi di bulan April 2023. Bapak, Ibu, saudara-saudara, tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Di akhir bulan ini, mari kita senantiasa memuji, memuliakan Tuhan, hiduplah senantiasa di dalam doa, dan selamat beribadah bagi Bapak, saudara-saudara yang bisa beribadah, dan yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi dan kondisi kehidupan, sakit penyakit. Tangiang nami, Tuhanta na marorot daging nang tondimuna. Mari amang inang kita marjubilate, kita marlas ni roha. Hata ni Tuhanta, Psalmen 100 ayat 1 sahat tu ayat 5. Ende hamauliateon. Olophon ma Jahowa ale sandok tano on, oloi hamu ma Jahowa marhitehite las ni roha, ro be ma hamu tu jolona marhitehite olopolop. Boto hamu ma on, Jahowa do Debata, Ibana jumadihon hita, jala Ibana nampuna hita, bahen bangsona dohot birubiru pinarmahanna. Bongoti hamu ma angka bahalna marhitehite hamauliateon, angka alamanna marhitehite pujipujian, mauliate ma rohamuna tu Ibana, puji hamu ma goarna. Ai pardenggan basa do Jahowa, ro di saleleng ni lelengna do asi ni rohana, jala marsundutsundut do hasintonganna. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara, mauliate ma rohamuna tu Ibana, puji hamu ma goarna. Amanami, inanami, di Minggu Jubilate ini, kita disapa oleh sebuah mazmur yang mengajak kita martingting, memberitahukan agar kita senantiasa memuji-muji Tuhan dalam kehidupan kita. Amanami, inanami, apa alasan kita untuk memuji Tuhan? Aha do dasorta umbahen na ingkon pujionta Tuhan i? Mangihuthon panindangion ni epistel dohot evangelium di Minggu sadari on, Psalmen 100 dohot Johannes 10, kenapa kita harus memuji Tuhan, amang inang? Ala pardenggan basa do Ibana, Ibana parmahan na denggan, na marasi ni roha ro di saleleng-lelengna. Ibana tongtong na mamasumasu hita, manogunogu hita, jala hita do bangsona, birubiru pinarmahanna. Tuhan adalah gembala yang baik. Itulah dasar kita untuk senantiasa memuji, memuliakan Tuhan dalam kehidupan kita. Nah, bagaimana dengan kita, Bapak, Saudara-saudara? Ya, apa alasan kita memuji Tuhan? Aha do dasormu, inang, umbahen na ingkon pujionmu Tuhan i di ngolum? Ragam angka na masa dibereng ho nuaeng di pardalanan ni ngolu on, angka pambahenan ni Debata, na denggan ma i. Aha do dasormu, amang, mamujimuji Debata? Na godang do angka pasupasu dohot angka denggan basa, ala na sinur do na pinahan dohot angka jumpa na jinalahan, na denggan ma i, angka amang inang. Ragam dasorta ingkon mamuji Debata di pardalanan ni ngolu on. Amanami, inanami, lalu bagaimana kita memuji Tuhan? Nah, ini yang perlu kita pahami dengan baik sesuai dengan kesaksian Mazmur dan Yohanes di minggu hari ini. Bagaimana kita memuji Tuhan? Bagaimana, songon dia olopolopta mamuji Tuhan i? Bapak, Ibu, Saudara-saudara, banyak juga cara untuk memuji Tuhan. Namun mari kita lihat bagaimana kesaksian Mazmur untuk mengajak kita memuji Tuhan. Yang pertama, dengan sukacita. Yang kedua, dengan sorak-sorai, olup-olup. Yang ketiga, dengan ucapan syukur. Yang keempat, dengan nyanyian. Ya, dasarnya tadi sudah jelas, Bapak, Saudara-saudara, karena Tuhan adalah gembala yang baik, kita adalah umat-Nya yang senantiasa marmahani hita, paradehon angka na sana ringkot di hita. Nah, bagaimana memuji Tuhan? Tentu dengan sukacita, Bapak, Saudara-saudara. Ya, marlas ni roha, dohot las ni roha. Ingkon songon i ma hita mamuji-muji Tuhan i. Jadi boha do molo adong angka arsak ni roha? Inilah keunikan kita sebagai orang yang percaya kepada Yesus. Ndang mardia imbar, arsak nang las ni roha pe, ingkon di bagasan sukacita, ingkon di bagasan las ni roha do hita mamuji Tuhan i. Molo adong pe angka sitaonon, ingkon boi do hita marlas ni roha mamuji-muji Tuhan i. Ala tahaporseai do, ragam dalan ni Debata laho manogu-nogu hita, laho marmahani hita. Dibahen i, molo tung adong pe angka arsak ni roha sadari on, amang inang, marlas ni roha ma ho di tonga ni huria i da, mamuji-muji Tuhan i, pos roham, ditangihon do ho, ditatap do ho sian habangsa hamuliaonna i, tung pe ragam nuaeng angka na masa niadopanmu. Yang kedua, dengan sorak-sorai. Amang inang, marolop-olop. Ya, ingkon di bagasan sorak-sorai marolop-olop do hita mamuji Tuhan i. Alai ndang na asal-asalan ate angka amang inang ate, so tung gabe marsisonggahan manonggahi, bukan seperti itu. Tetapi penuh dengan sorak-sorai yang senantiasa itu adalah luapan dari sukacita kita. Ya, bukan asal-asalan, bukan sembarang, tetapi penuh dengan sukacita, penuh dengan sorak-sorai. Siala ni do umbahen na molo di hita halak Kristen, kita adalah jemaat yang bernyanyi, gereja kita adalah gereja yang bernyanyi. Iman kita adalah iman yang bernyanyi. Molo adong pe angka habot ni roha, adong pe angka arsak ni roha, kita diajak untuk senantiasa bernyanyi. Dibahen i, sahali nai, molo tung adong pe arsak nuaeng di bagasan roha nang pingkiranmu, molo marende ate amang inang ate, di bagasan hiras ni roha ma, unang mutung torus bohi i, marsuhi-suhi ninna i. Marolop-olop, marende, mamuji Debata. Yang ketiga, Bapak, Saudara-saudara, dengan ucapan syukur. Amang inang, suatu kebiasaan yang belum bisa kita perbaharui, saya perhatikan di tengah kehidupan berjemaat kita, beriman kita. Molo tapasahat hamauliateon, rata-rata molo songon di hurianta, da molo lulus wisuda, lulus sikola, ba molo tarpasu-pasu gelleng, ya, denggan ulaon partuaton, paradaton, nang las ni roha nang na monding. Ala ulang tahun. Ya, na naeng dohonon nami ndang salah. Itu tidak salah, Bapak, Saudara-saudara. Tetapi melalui firman hari ini, kita diingatkan, Bapak, Saudara-saudara. Ketika kita mengucapkan syukur, memberikan ucapan syukur, hamauliateon ninna nangkin ate amang inang. Unang ma situasional ate amang inang da. Ya. Lihatlah perjalanan kehidupan kita setiap bulan, amang inang. Ya, tu, di bagasan sabulan i dipasu-pasu Debata ho, diramoti ho, dipasu-pasu angka ulaonmu, didongani ho. Nda patut do hita ingkon pasahathon hamauliateon di rohanta. Ya, unang tor didok masalah hepeng ate amang inang. Ini bukan persoalan nominal, bukan persoalan money, uang, tidak. Tetapi ini adalah ucapan syukur bagaimana kita memuji Tuhan marhite angka silehon-lehonta. Amang inang da, jadi unang lupa pasahathon angka hamauliateon ate amang inang tu Debata do da. Marhite aha? Marhite huriana. Marhite angka na mangurupi, angka na gale, angka na pogos dohot na dangol. Dan yang terakhir, dengan nyanyian. Tadi saya sudah katakan, gereja kita gereja yang bernyanyi, kita adalah jemaat yang bernyanyi, iman kita adalah iman yang bernyanyi, bersaksi, bermarturia. Amang inang, molo las roham, marende ho mamuji Tuhan i. Unang pintor ende si birong-birong ninna i, pariban dari Jakarta, alah, jangan itu dulu. Ketika kita bersukacita, nyanyikanlah pujian syukur kepada Tuhan. Ate, amang inang. Molo marsak pe unang pintor ibaen lagu melo, lagu galau, ya, lagu apa segala macam. Amang inang, bernyanyilah memuji Tuhan dengan lagu puji-pujian. Ketika bersukacita, ketika engkau sedang menghadapi masalah, persoalan, dan lain sebagainya. Nomor piga ende hasoloanmu inang, endehon ma, dalanmu mamuji Debata. Nomor piga ende hasoloanmu amang, endehon mamuji Debata. Aha koor favoritmu, molo dihapal ho ate, angka ina na jolo, angka na tua-tua na jolo ate amang inang, sangat lihai, sangat handal dalam menghafal teks koor. Nyanyikanlah dengan penuh sukacita. Antong amanami, inanami, selamat marjubilate. Molo tung adong pe angka arsak ni roha, tarapul ma hamu. Adong pe angka parsahiton, haporseaonmu ma pamalumhon ho. Adong angka silos ni roha, haporseaonmu mangajari ho mandok mauliate tu Debata. Tabinami tu hamu angka na hinaholongan, huria, marsadasada nang keluarga. Sai didongani asi ni rohanta, asi ni roha ni Tuhanta ma hamu. Taendehon ma Buku Ende nomor 118 ayat 2 sahat tu ayat 4. Paian Tuhan nami, hatam di hami be, asa martua hami nuaeng nang sogot pe. Paian sinondangmu, ale panondangi, ambati manalilu di parjalangan i. Paian ma di hami tongtong panumpakmi, gandahon ma di hami asi ni rohami. Diparbadiai Debata sipardame ma hamu gabe sun denggan, jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ias so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.